Ииули 23 ԥхьаӡоуп Аԥсны аҳәынҭқарра абираҟ иамшны. Ари амш Аԥсны араионқәа зегьы рҿы иазгәарҭоит. Иара раԥхьаӡа акәны ҳаҳҭнықалақь аҿы еиҳа инарҭбааны иазгәарҭо иалагеит 2010 шықәса рзы. Аныҳәа рхы аладырхәит хыԥхьаӡара рацәала ҳтәыла ауааԥсыра. Дара уи аҽны аԥсуа милаҭ маҭәақәа рышәҵаны амшын аԥшаҳәахьы ицәырҵуеит. Есышықәса аныҳәа аиҿкааҩцәа хықәкыс ирымоуп иҿыцу акы алагалара. Сынтәа амшын аԥшаҳәаҿы имҩаԥгахоит аԥсуа естрадатә шәаҳәаҩцәа реиԥш акәашаратә коллективқәагьы злахәу аныҳәатә концерт. Уаҵәы Аԥсны ахы аиҵыхәан еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа рацәаӡаны раионцыԥхьаӡа имҩаԥысуеит, Аԥсны ҳнықалақь Аҟәа. Ҳауаажәлар рыдаагалоит агәырӷьаратә концерт, аконцерт дуӡӡа, апрограмма ҭбаа алагаланы, ҳашәаҳәацәа, аҳәынҭқарратә коллективқәа, ҳакәашаратә ансамбльқәа, абри зегьы уаҵәы асааҭ 7 рзыҳәаны абра амшын аԥшаҳәа аҟны, амҳаџьырцәа рыԥшаҳәа аҟны иалагоит аконцерт. Ҳабжьы зҳауа зегьы ааԥхьара раҳҭоит. Иара убасгьы аԥсуа абаза етнос арҿиара ацхырааразы жәларбжьаратәи аидҵа «Алашара» Аԥснытәи ахаҭарнакра еиҿнакаауеит Ҟарачы-Черкесси, Ҭырқәтәылеи Аԥсни рыбжьара ателемост. Уи иабзоураны аныҳәа иалахәхо ирбарц рылшоит аԥсуа бираҟ амш ҳаиашьаратә жәларқәагьы ишазгәарҭо. Жәларбжьаратәи ахеидкыла «Алашара» ҳәа изышьҭоу Муса Хабал-иԥа Екзеков напхгара зиҭо, сынтәа абра Аҟәа иаанартит иара афилиал. Ҳара ҳхахьы иаҳгоит аԥсуа телехәаԥшра ацхыраарала Черкесски Аԥсни реидҳәалара. Ари сынтәа акәӡам, раԥхьаӡа акәны ианыҟалаз, ари хышықәсоуп. Уажәшьҭа еидаҳҳәалоижьҭеи, еидырҳәалоижьҭеи, сынтәа Ҭырқәтәыла инхо ҳдиаспора Адаԥазарагьы рхы аладырхәуеит. Угәы иахәаратәы иҟоуп аиааиреи ахақәиҭреи рсимволу ҳбираҟ амш аназгәарҭо аҽны уи зхалазырхәуа хәыҷгьы дугьы рхыԥхьаӡара есышықәса иахьацло. Фатима Гергиаԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра.